Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velayaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Adesitattho appamajjato munino moṇa paṭhesu sekkhato, sokā na bhavanti tādinnā upasantassa tarā satimatoti. Sundarīsutto. Udāna pāḷi တော်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena bhagavā sakkato hoti garukato mānito pūjito abhāsito lābhī cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Bhikkhusaṅghopi sakkato hoti garukato mānito pūjito abhāsito lābhī cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Aññadiṭṭhiyā pana paribbājakā asakkatā honti agarukatā amānitā apūjitā anabhāsitā na lābhino cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Ayaṃ kho te aññadiṭṭhiyā paribbājakā bhagavato sakkāraṃ āgahamānā bhikkhusaṅghassa yena sundarī paribbājikā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā sundarīṃ paribbājikaṃ etadavocuṃ: Ussahasi tvaṃ bhagini ñātīnaṃ atthaṃ kātunti. Kiyyāhaṃ ayaṃ karomi, kiṃ mayā na sakkā kātuṃ, jīvitampi me paricchaddaṃ ñātīnaṃ atthāyāti. Tena hi bhagini abhikkanāṃ jetavanaṃ gacchāhīti. Evaṃ ayāti kho sundarī paribbājikā tesaṃ aññadiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ paṭissutvā abhikkanāṃ jetavanaṃ āgamasi. Yadā te aññesu aññadiṭṭhiyā paribbājakā, vuṭṭhitā kho sundarī paribbājikā bahujanena abhikkanāṃ jetavanaṃ gacchatīti. Atha kho naṃ jīvitā voropetvā tattheva jetavanassa palighakupphe nikkhi